хилла хилла болуш болу хӀара дуьненан бала шена тӀе а лаьцна, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, сийлахь йолу Макка цо йитаре терра, иштта шен дайн-мохк битина, Делан дуьхьа бала шена тӀе а лаьцна, иштта дуьненан бала хьоьгуш ву вайн устаз Инсаранчуьра Хьаьжа. Таханлера дийнахь вай махкахь догӀуш долу сагӀанаш, массо а юьртахь деш долу зударш, мовлидаш доьшуш, Къуръанаш доьшуш, меллаш, иштта доӀанаш деш, сагӀанаш дохуш, вайн ма-хаъара дуккха а мурдаш бу таханлерчу дийнахь. ХӀунда аьлча таханлера де гӀайгӀане де ду, сингаттаме де ду, хӀунда аьлча устаз мохк валар, и бала цо шен тӀелацар иза, даккхийчу белхах, доккха ду иза, хӀунда аьлча шен доьзалх, шен гергарчу нахах, ша вуьйцуш, ша кхиъначу шен махках валар доцуш дерг, иза шена тӀехӀоьттича а бен, хьесап луш, цуьнан ойла йоцуш, и мах а луш, ма дац иза. Баккхийчу балех бала бала иза. Цундела вайна ма-хаъара, таханлерчу дийнахь доӀанаш деш, вай мохк Деле боьхуш, тӀаккха массо а эвлаяашна тӀера, вай устаз Хьаьжин тӀера, олий, иштта сагӀанаш дохуш, вежарш йолуш, зуькарш деш, доӀанаш деш, вайна тӀебогӀу бала юхатуху. ТӀаккха вай къам ирсе, меттахь дахар, Деле дехар деш, иштта доӀанаш деш,